Birkaç kişiyi yedin sen orada. Ha, ben burada bayağı bir Yolun kenarındaydın, aşağı atıyordun değil mi? Bu tarafa atıyordun. Aynen. sonra kaçtı zaten. Tam oralarında kaldı. Zaten ben senin yerini söyledim buna, sana geliyordu. Sen oradan gittin. Adam teçhizatı, suyunu, aşını, her şeyi bırakıp kaçmış geri doğru. Öyle bir sıkıyor ki Emrah. Emrah'la suyu veriyorsun. Önce sen vururdun yalan. Ben vurulmadan. Benden sonra Ben 2 kelle aldım. Poz çıktı. 2 kelle aldım. Hani sizde hiç yok.